Mo tún kí wa káàbọ̀ sórí ètò yín ètò wa ìtàn àti òwe Yorùbá. Ẹ ṣé púpọ̀ púpọ̀ ní ìfẹ́ tẹ́ ń fi hàn sí wa. Tòní rèé o. Àyè kéré ká má lè dá inú bí, ìjà láàní lè dájà. A kì í kéré ká má lè dá bínú, ìjà la kò ní lè dájà. Gbogbo wa ni a ní ẹ̀tọ́ láti bínú. Àwọn ọ̀jọ̀gbọ́n àti àwọn òǹwòye tiẹ̀ sọ wípé ara ẹ̀tọ́ tí èèyàn ní òun ní láti fi ẹ̀hónú rẹ̀ hàn sí nǹkan tí ò bá tẹ́ lọ́rùn tàbí ohun tí ò bá dára tó ń ṣẹlẹ̀ ní agbègbè rẹ̀ tàbí tó ń ṣẹlẹ̀ sí. Yálà bí ọmọ orílẹ̀-èdè, bí ọmọ ẹbí kan tàbí ní ọmọ ìlú. Ṣùgbọ́n ìgbésẹ̀ kejì ní ìjà. Kí là ń pè ní ìjà? Aáwọ̀, dúkùú, ó lè fa ká yọ ìkúùkù, ká yọ igi tàbí ká lo ohun ìjà olóró láti ṣe ọmọnìkejì ẹni léṣe. Tá a bá ti wá gbé ìgbésẹ̀ irú ohun bẹ́ẹ̀, ó lè yọjú sí ohun tí ó kó ìdààmú tàbí wàhálà bá ni, tàbí tí ò tiẹ̀ sì wá ní mú kí ọ̀rọ̀ tá a rò kó ń bàjẹ́ tí ò ní mú kó dáa mọ́, tí ó wà mú kó tiẹ̀ wá bàjẹ́ pátápátá. Yorùbá ó wá wípé àyè kéré ká má lè dá bínú. Nínú ìbínú yìí a lè fi ẹ̀hónú wa hàn nínú ọ̀rọ̀ wa, nínú èdè wa, nínú ètò wa, àti bí a ó ṣe bá àwọn èèyàn sọ̀rọ̀. A lè fẹ̀hónú wa hàn kó má sì yọrí sí ìjà tó sì jẹ́ pé àwùjọ tàbí ẹni tá à ń bá wí wọ́n mọ̀ wípé lótìtọ́ àti lódodo inú wa ò dùn sí ìṣẹ̀lẹ̀ tó ń ṣẹlẹ̀. Yorùbá wípé àyè kéré ká má lè dánú bí, ìjà òun là ní lè dájà. Ire o.